on va tenter de généraliser la dérivation en règle de chaîne ou la dérivation des fonctions composées. Donc, on va considérer qu'on a une fonction f qui est une fonction de n variables primaires, donc les variables qui appartiennent vraiment à f, et que chacune de ces n variables primaires sont des fonctions xi de t1, t2 jusqu'à tm variables secondaires, donc de m variables secondaires. Donc les variables primaires, c'est celles qui appartiennent à la fonction avec laquelle je travaille. Chacune de ces variables-là peut être vue comme une fonction de m autres variables. Et le but ultime, ce serait de ne pas connaître la dérivée partielle de f par rapport à une de ces variables, xi, mais par rapport à une des variables secondaires, tj. Donc, comment on va faire? On va rappeler tout d'abord l'équation d'une différentielle totale. Alors, df, c'est la somme pour les i allant de 1 jusqu'à n de mes dérivées, de mes différentielles en fait partielles, donc de del f del xi fois dxi. Or, mes variables xi sont aussi des fonctions, donc dxi peut être vu également comme une différentielle totale. La différentielle totale de la fonction xi, qui, on le rappelle, a t variables secondaires, en fait m variables secondaires, tj pour j qui va de 1 à m. Donc on pourrait réécrire la somme qu'on a ici comme étant la somme pour les i allant de 1 jusqu'à n de del f del xi fois, ici on remplace donc dxi, la différentielle totale de xi, par l'équation correcte de la différentielle totale, on aurait la somme. Je dois changer d'indice de sommation. Donc sur les j allant de 1 jusqu'à m, parce que je peux avoir m variables secondaires, de del xi qui est devenu la fonction, del xi, del tj, donc la dérivée de xi par rapport à chacune de ces variables à elle, fois l'élément différentiel dtj. Donc ici, j'ai une somme d'une quantité fois une somme de d'autres quantités. Donc on peut utiliser les propriétés de l'addition et de la multiplication pour dire qu'on va avoir, donc ce sera égal par commutativité, associativité et distributivité. On peut dire que le résultat qui est ici est égal à, vous pourrez le vérifier en exercice si ça vous chante, donc la somme sur les j allant de 1 jusqu'à m de la somme sur les i allant de 1 jusqu'à n de del f del xi del xi del tj et ma parenthèse fois dtj. Mais on aurait pu, ici,
Donc au départ, on aurait pu remplacer x1, x2, xn par leur équivalent écrit en T1, T2, Tm. Que, par exemple, si j'ai f de xy et que x égale 2r, que y égale 5s, j'aurais pu remplacer x par 2r, y par 5s dans la fonction initiale. Donc, il aurait été possible d'écrire la fonction initiale non en termes de x1, x2, x3 jusqu'à xn, mais en termes de t1, t2, t3 jusqu'à tm. Et en ce sens-là, les t deviendraient les variables primaires de f, et on pourrait écrire la différentielle totale de f directement comme étant la somme de ces différentiels partiels, donc del f del tj fois dtj. Mais qu'est-ce qu'on a ici? On a la somme sur les j allant de 1 jusqu'à m, ce qu'on a ici aussi, d'une quantité fois dtj. dtj, on l'a ici aussi. Donc, puisqu'on a df égale, ben, la quantité à droite sur ma première ligne devrait être égale à la quantité à droite sur ma deuxième ligne. On a les mêmes sommes, on a les mêmes produits dtj. Donc, forcément, ce que j'ai au milieu ici doit être égal à ce que j'ai au milieu sur ma deuxième ligne. Donc, par conséquent, del f del tj est égal à la somme sur les i allant de 1 jusqu'à n de del f del xi del tj. Donc, la dérivée partielle de f par rapport à la j'ième variable secondaire, mais on dérive f par rapport à toutes ces variables primaires, chaque fois en multipliant la dérivée de la variable primaire par rapport à la variable secondaire. Ça peut avoir l'air assez abscon vu comme ça. On va aller l'illustrer à partir d'un exemple. Donc ici, on a la fonction f de xy égale x plus 2xy plus x3 moins x2. Donc j'ai deux variables primaires qui sont x et y. Chacune de ces variables peut être vue comme une fonction de variable secondaire. Donc x égale 3r plus 2s, y égale r2s3. Donc mes variables primaires sont x et y, mes variables secondaires sont r et s. Et là, je voudrais avoir la dérivée partielle de f, non pas par rapport à x ou y, mais par rapport à r. Donc, comment je vais pouvoir faire ça? Là, pour l'instant, vu que c'est le premier exemple qu'on fait, je vais écrire l'équation au complet. Sinon, normalement, on procéderait directement là, aux dérivées. Donc, pour illustrer ce qu'on a vu tout à l'heure, on fait la somme des dérivées partielles de f par rapport à ces variables fois les dérivées de ces variables-là par rapport à leur variable. Donc, on aura del f del x, mais x, ici, dépend de r, donc fois, partiellement, donc entre autres dépend de r, fois del x ou del r, et on le fait par rapport à l'autre variable de f qui dépend aussi de r, qui est y. Donc, del f del y fois del y del r. Et dans notre cas, ce sera égal à la dérivée de f par rapport à x. Bien, si on dérive f par rapport à x, on va avoir 1 plus 2y. Ici, la dérivée de y3 par rapport à x est 0, moins la dérivée de x2 qui est 2x. Donc, on vient de faire del f del x fois del x del r fois la dérivée de x par rapport à r qui sera 3 plus 0, donc 3, plus la dérivée partielle de f par rapport à y. Donc, si on dérive l'expression de f par rapport à y, on aura la dérivée de x qui est 0, parce que x est une constante quand on dérive par rapport à y. On aura plus 2x, donc 2x, plus 3y2, 2 y 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 , 2 ,
Et la dérivée de moins x2 sera 0 par rapport à y, fois del y del r. Donc, si on dérive l'expression de y par rapport à r, on aura 2r S3. Bon. D'un point de vue académique, on peut arrêter ici. On a quand même fait notre dérivée. Si on voulait avoir vraiment une expression en termes, une dérivée partielle en termes des variables secondaires, on pourrait remplacer les x et les y par leur expression en R et S. Mais on a quand même illustré ici la méthode. On peut arrêter là. Pour del f del s, donc c'est la même chose. Qu'est-ce qu'on va avoir? On va dériver f par rapport à sa première variable qui est x, fois la dérivée de x par rapport à la variable secondaire qui m'intéresse qui est s, plus je dérive f par rapport à sa deuxième variable primaire qui est y, fois la dérivée de y par rapport à la variable secondaire qui m'intéresse qui est s. Si on fait ça, ben on va avoir pratiquement la même chose. Donc, si j'ai del f del x, puis j'ai del f del y, qui sont exactement ce que j'avais avant, donc les grandes parenthèses ici ne changeront pas. Ce qui va changer, ce sont les dérivées par rapport aux variables secondaires. Donc ici, del x del s, je dérive x par rapport à s, ça va me donner 2, fois, et je dérive maintenant y par rapport à s, ce qui va me donner 3r2s2. Voilà. Puis encore une fois aussi, on pourrait remplacer x, y par leur valeur en r et s.